I come to talk to my brothers today. Because of this video wey I see, I wan talk to my brothers. Listen. Whether you be my brother o, my cousin o, my nephew o, my niece o, second cousin, third cousin o, listen to me very well. My wife na my wife. My wife no be our wife. Your wife na your wife. Your wife no be our wife. So if you see my wife, no touch am. Talk to am for distance. If e greet you, me go answer. Go. No come say, "Our wife o." You come hug am. "Our wife o." Come sit down my leg. Not my future wife. If you try and hug any of my brother or sit down their leg, you don go your papa and your mama house. Ah, thank God for Urhobo. If not Urhobo, na this man be wey dey rub him brother wife like this for swimming pool, dey rub am, dey hold am, use him own ifafu stay take dey press him kala. Come dey say, "Eh, it's my brother's wife." Na so we dey do for Igbo land. If not Urhobo, goat for don go down with ogogoro. By now, the woman for don dey sick. Different thing for don dey happen. Sure, that's what they do for Igbo. You carry your brother wife go to the pool, dey hold am, dey rub am. Say, "It's my brother's wife." That's how we do in Igbo land. Ah, nothing they wan tell me. These people dey twang. I don tire. Another episode, another swimming with my brother's wife. The last video I posted, people were complaining. "Ah, look at the way you are holding your brother's wife. Are you sure you are not sleeping with your brother's wife?" Omo, e concern you? Is he your brother's wife? Omo, my brother gave me approval to do everything with the wife. And in Igbo land, your brother's wife is also your wife. So make una chill. So I'm having fun with my brother's wife. I'm taking care of my brother's family. And my brother's wife is looking pretty. I wan beg you. Whether you my friend, you my brother, you my, no let my wife hand touch your hand. Una dey greet from distance, wave, wave to the Lord. Let am be like that o. I no go gree for this one. I don see wey my wife na my wife. My wife no be our wife. Igbo people, una come explain this thing for me. Share this video, copy the link, share am go every Igbo group wey you go, make dem explain whether na so dem dey do for Igbo. Let me say, if you say your brother say make you take care of your wife, you fit twang am. That's twang my wife for me. Ah, abeg o. Ah, wow, my brother wife. See, if my brother no near my wife, no shake am sef. No shake am. My cousin, my friend, no cause that my leg, no try am o, no try am. My wife na my wife. Your wife na your wife. No be our wife. Another episode, another swimming with my brother's wife. The last video I posted, people were complaining. "Ah, look at the way you are holding your brother's wife. Are you sure you are not sleeping with your brother's wife?" Omo, e concern you? Is he your brother's wife? Omo, my brother gave me approval to do everything with the wife. And in Igbo land, your brother's wife is also your wife. So make una chill. So I'm having fun with my brother's wife. I'm taking care of my brother's family. And my brother's wife is looking pretty.